guys, jotono lamsogo hwnkhe ani Kokborok music video explain YouTube channel o. Hwnkhe nokni bagwi tini kaisa video tubui phaikha, video kwtal. Hwnkhe chwng hari tabuk nailainai. Norok screen o nugwi mankha, norok screen naitongdi, video no naitongdi, kaisa like ridi. Tei channel o kwtal hwnkhe subscribe khaiwi ulo select khaina di, jang jephuru video dao aphuru nukna bagwi. Hwnkhe hai chwng tabuk screen o thalaikha. Hwnkhe phaidi chwng puila no salainai norok video naitwtwi, mane YouTube naitwtwi bahai khe WhatsApp rok, Instagram rok, Facebook rok thwngwi tongwi man. Hwnkhe abo je relationship tongnai bongni bagwi hwnkhe important. Hwnkhe haidi chwng nailaina o apps no. Hwnkhe tabuk iko oro hapkha Play Store o thangwi. Iko Splitty Screen no download khaina di norok. Ani dogo khaijak, ang open o hapkha. Open o hwnkhe o saka app able. Aro rijak tongo, nwng tabuk oro just phano hamakha YouTube hwnkhe YouTube. Ang YouTube no hakha. Hwnkhe YouTube, tarpore app value, o app value hwnkhe ang tabuk WhatsApp no hakha. WhatsApp. Hwnkhe start up o rikha. Iko. Naidi start up. Hwnkhe iko norok WhatsApp naitwi iko YouTube thwng tongma manai ta. Hwnkhe norok video no chajak kha hwnkhe kaisa like khaiwi nong dolongno video share khaidi, borok bo mo hai khe naithung. Hwnkhe jotono hambai, next video malaisinai.